Amen. Ej eṃṃan lale bok in Rom, jen lale naan kein an Paul ej kōnono kōn kōj eo ri Kristian, ri tōmak. Armej ro rej āinwōt Christ. Christ likeness epād ilo mour ko ad, okay? Rom 12 jebta kab 12 eoon ej ba naan kein. Koṃwin lañlōñ ilo kōjatdikdik ilo eñtaan. Koṃwin kijenmej, koṃwin niknik ilo jar. Naan ṇe niknik ke iar quote-ḷọk ekkā. Kajin pālle eṇ ej ba constantly. Constantly, meaning eo an, juon men eo ejjab bōjrak. Ej ongoing process. Im juon ri tōmak eo ej jar ke, im jar wōt, im jar, ej continue mour in jar eo an. Amen. Jekdọọn ta ej waḷọk. Jekdọọn kain lañ ko rej waḷọk ilo mour eo aṃ, ak kwōj pād wōt im juon ri jar. Im ñan rainin, ña ij jar bwe jen continue wōt, constantly continue ilo iien jar ko an eklejia. Amen. Pād ie, meñe rikaki in enaaj pād ak jab pād, wōnṃaanḷọk wōt im pād ilo iien jar ko. Bwe kwōj jab jar kōn rikaki eo aṃ, kwōj jar kōn Anij. Amen. Im jar ko Anij ke jej aikuji. Āinwōt ilo raan in Pentekost eo. Ñe ear jab bōk jar an ri tōmak ro bwe ren bōro juon, kwōj ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in. Ta eo enaaj kar waḷọk ilo raan in Pentekost eo? Enaaj kar different story. Amen. Ewōr jet ej tōmak? Amen. Enaaj kar bar juon wōt in bwebwenato jej roñjake. Ak kōnke armej ro rekar bōro juon ilo jar, elōñ men ko jej lo ilo raan in Pentekost eo. Juon iaan men ko reḷap jej loe, Piter ekar jutak im iuṃwin kapit an Jetōb Kwōjarjar, Anij ekar kōjerbale im ekar kwaḷọk. Im Baibōḷ ej ba ke elōñ soul an armej rekar itok ñan lọmọọr. Meram eo ilo mour an Piter im ri kaḷoor ro, ekar rome ijoko rekar. Amen. Kwōjeḷā ñe ej wōr kijeek ke ej wōr mour, men ko renana ilo mour an armej, rej diwōjḷọk. Amen. Ewōr, im juon in jej lo waanjoñak in. Baibōḷ ej ba, ke Piter ekar kwaḷọk, im ālikin an kwaḷọk, būruon armej ro rekar lel. Amen. Bwe kōnke ewōr men ko renana ilo mour ko aer, rekar kile ke rejekkar im rejjab maroñ lọmọọren er make, kiiō rekar aikuji ri lọmọọr eo Piter ekar kōnnaan kake. Im Piter ekar offer-ḷọk ñan er lọmọọr ilo ejjeḷọk wōṇāān. Freely. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. 1 Tessalonika 5 jebta 17, eṃṃan naan in. Eṃṃan naan ṇe, en jab jokod ami jar. En jab jokod ami jar. Jabōt ijar, joḷọk, Juje, Wōnje, Bōḷaide ijar. Joḷọk Jādede, joḷọk Jabōt, ekwe kwō bar lo ije. Kwōjeḷā armej rot in, ri tōmak rot in ke, ewōr kūtu. Kūtu ba ḷokjak. Jab ke lo ḷokjak ṇe. Ḷokjak ṇe. Baibōḷ ej ba ḷokjak e rej wōr kūtu in. Kūtu in ej juweḷọk, rej kūtu in ej juweḷọk, rej kūtu. Kōjeañ ejjab ḷoor kūtu, kōjeañ ej ḷoor Jetōb in Anij. Kūtu in Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ilo raan in Pentekost eo, Baibōḷ ej ba lo ko ruru rekar waḷọk. Symbolizing kijeek. Im juon alen kijeek eḷap an aorōk. Anij eḷap an mean business kōn men in kijeek. Kōjeañ ej pojak in kōṃṃane. Kōn kijeek eḷap an aorōk. Ewi joñan an aikuj mour in jar eo aṃ, elukkuun an aikuj. Rainin jej aikuj jar. Elōñḷọk ri jar ilo eklejia eo, bwe elōñ men ko rej waḷọk rainin. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Iar koṃ aikuj lale news kaṇe, ak ej bar waḷọk ilo political, ilo laḷ kein an Amerika. Ej bar waḷọk news ko me rej wōn kabwilōñlōñ. Jej aikuj ri jar. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Prayer warrior. Elōñ ke prayer warrior ilo eklejia in, en ba amen. Amen. Jab pere eok. Amen. Praise the Lord. Amen. Kōj wōj jej prayer warrior. Im jar eo aṃ, jar eo aō, jar eo ad wōj, eḷap an aorōk. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij en ba amen. Lale bok in Mark, kōjeañ ej kōjjeṃḷọk point in ilo bok in Mark 30, 7 ñan 38, eṃṃan naan. 13, kōjeañ ej lale 30, 7, 38. Im ej itok im lo aer kiki, im ej ba ñan Piter, Saimōn, kwōj kiki ke? Kwōj jab maroñ in ekkal iuṃwin juon awa ke? Koṃwin ekkal im jar, bwe koṃwin jab deḷọñ ilowaan kapo. An ekōṇaan ak kanniōk eṃōtḷọk. Iṃōn Anij ej iṃōn kājmour. Amen. Im jar an ri tōmak ke ewōr kājmour ñe jej kobatok ippān doon. Ij rōjañ kajjojo ri tōmak renaaj nañinmej. Jab pād kake nañinmej eo aṃ. Itok bwe jen jar ippaṃ. Piter eḷak itōn kōṃanṃan ankilaan Anij eban, kōnke kwōjeḷā, ekar kaurōk ṃōjṇọ eo an. Kanniōk in eba, jab jar. Kōtḷọk bwe Jisōs en jar. Jet iien ke eñin attitude eo ippād. Jej ba jej jab jar. Kōtḷọk bwe ro jet rej jar. Ej waḷọk ilo iien jar kein ad. Im ikōṇaan kauwe kain jetōb rot in. Ñe MC eo ak jabdewōt ej pād ijin ṃaan ej jujaḷ tok im ba, jouj im jar. Aolep ri tōmak ro im rej ukeḷọk ren jar. Point eo kein karuo, ejjab ilo jar wōt bwe jen maroñ in dāpij juon bōro eo ekijeek urur ñan Anij. Ak ña ij tōmak ke juon iaan wūn ko ej, āne eo. Aemōn naan in Anij. Jeje ko rekwōjarjar. Naan in Anij ej ba ke lañ im laḷ renaaj jako. Ak kwōlo men in? Joḷọk jān ej bwe kwō ej. Kwōlo men in? Eban jako. Enaaj pād ñan indeeo. Ej kabuñbuñ naan in Anij. Naan in Anij ke eḷak tokjān ñan mour in kijeek urur eo jej aikuji bwe en dāpdep wōt ilo mour kein ad. Ñe jenaaj jar wōt im jaje naan in Anij ke, eṃṃan, ak eban. Āinwōt joñan ñe kwōjeḷā jar im kwōjeḷā naan in Anij. Ewōr jet ej tōmak en ba amen. Jej lo ilo mour eo an Jisōs. Ijaje, koṃ ḷōmṇak ke men in. Kōjeañ ṃoktata lale Sam. Naan eo Devid ej ba ilo 119 Sam im 105. Ewōr jet ej maroñ quote tok eoon in. Ipata? 119, 105 eoon. Ipata? Aṃ naan eḷaam ñan eō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan. Without naan in Anij, jeban jeḷā iaḷ ko an Anij. Roñjake ri tōmak ro. Ñe jeban jeḷā naan in Anij, jeban jeḷā iaḷ ko an Anij. Iaḷ ko an Anij ke rettino. Ejjeḷọk ri mālōtlōt ejeḷā iaḷ ko an Anij. Kwōjeḷā wōn wōt ejeḷā? Armej eo ej kalimjek naan in. Kwōjeḷā armej eo ej kalimjek naan in Anij ke? Mejān jetōb eo an enaaj lo iaḷ ko an Anij. Armej eo ejjab jeḷā naan in Anij, eban meḷeḷe iaḷ ko an Anij. Meñe eṃōj an bōk degree ko reḷḷap im eṃṃan ilo mour in, ak eban jeḷā iaḷ ko an Anij. Jeḷā iaḷ ko an Anij ej require naan in Anij. Inaaj bar ba, jeḷā iaḷ ko an Anij ej require naan in Anij. Ñe eban naan in Anij, ejjeḷọk iaḷ ko an Anij ilo mour ko an. Ewōr jet ej errā im ba amen. Devid ekar meḷeḷe. Devid juon iien ekar kōjerbal eñjake im jeḷāḷọkjeṇ eo an. Ak jejeḷā ke ekar fail. Im jabdewōt iien jej bar kajjioñ ilo juon wāween an armej im jeḷā ko ad, ak jenaaj fail aolep iien. Aolep iien armej ro an Anij rej kajjioñ ilo wāween ko aer, eban tōprak. Kōnke ewōr unin. Eṃōj an Anij kaalikkar ke jeban bar ekōn iaḷ. Ejjeḷọk bar iaḷ. Amen. Jej aikuj jeḷā kōṃbōj Baibōḷ naan eo an Anij. Naan in Anij ej āinwōt juon kōṃbōj ñan ro rej jerakrōk. Im kwōjeḷā, Paul ke kōjeañ ej ri jerakrōk ilo mour in. Im juon ri jerakrōk eo ilo mour in ke ejeḷā, ej aikuj in jeḷā wāween jerakrōk. Aikuj wōr an meḷeḷe kōn kōṃbōj bwe en jeḷā ia eo ej ilọk ie. Ilo kōjeañ ke jej ri jerakrōk ro ilo jetōb. Amen. Im jej aikuj in jeḷā naan in Anij bwe jen jeḷā wāween kōṃanṃan ankilaan Anij. Naan in Anij emaroñ in kalōk mour in jetōb eo aṃ itulowaṃ. Im kōṃṃan bwe armej eo ilowaṃ en rūttoḷọk im eddekḷọk ilo men ko an Jetōb. Riit im katake naan eo an Anij enaaj kōṃṃan bwe kwōn kijñeñe im jutak ñan Anij. Jeḷā naan in Anij enaaj kōṃṃan bwe kwōn kijñeñe. Jekdọọn kōto ej itok ilo mour in. Āinwōt ḷọjọ in ḷōṃaro. Eḷak itok kōto ko ḷọjọ eo eba, ewōr juon ri kōnnaan ke eṃṃan an naan ej ba, Anij eo aō eḷapḷọk jān toḷ ko. Bigger than any mountain. Bigger than anything. Amen? Amen? Jeḷā naan eo. Ñe kwōjeḷā naan eo kwōnaaj ri-anjọ. Ke Jisōs ekar ioon ri nana eo ilo āne jeṃaden 40 raan im 40 boñ. Baibōḷ ej kwaḷọk ke Jisōs ekar kōjerbal wōt juon wōt naan. Ñe kwōnaaj lale an Jisōs ekar tariṇae ṇe, ekar jab kōjerbal bar juon. Ejjeḷọk magazine Jisōs ekar kōjerbale. Ear ḷoor manual eo an. Ḷoor naan in Anij. Ḷe Setan eḷak itok ej bar tariṇae, ak ej bar tariṇae kōn naan in Anij. Ekar itok eba, eṃōj je. Kajjioñ in twist e naan in Anij. Jej jeḷā ke ḷe Setan eḷak itok ñan mour ko ad, aolepān ekōṇaan ikūt naan in Anij. Twist e ṃool eo. Ak jej aikuj in kōṃṃane bwe jen dāpiji wōt juon bōro eo ekijekurur ñan jerbal ñan Anij. Ak jej aikuj in jeḷā naan eo. Ñe kwōj roñjake, kōṃṃane āinwōt Jisōs ear kōṃṃane. Rom 10 jebta 17 ej ba naan kein. Eṃṃan naan kaṇe Paul ej kōnono kaki ijin ej ba, Rom 10:17, innām tōmak kōn roñjake im roñjake kōn naan in Kraist. Tōmak ej itok kōn an roñjake naan in Kraist. Nōṃba 3, ejjab jar wōt kab naan in Anij, ak ij tōmak ke juon iaan men ko ej kōṃṃan bwe en kijekurur mour ko ad ilo jerbal ñan Anij. Ak jej aikuj kōṃṃane in kaalikkar ke ewōr kijekurur in jerbal ñan Anij. Ij tōmak ke juon iaan wūn ko ej nōbar. Amen. Nōbar eo aṃ eḷap an aorōk. Mour in nōbar eo aṃ. Im kajjojo ri Kristian ke jej aikuj in dāpij wōt ad nōbar Anij. Jekdọọn condition rot enaaj waḷọk ṇae mour in Kristian eo ad, jenaaj pād wōt im ri nōbar. Amen. Ri nōbar. Amen. Āinwōt Paul im Sailas rekar ta, rekar nōbar. Im Anij ekar eṃṃakūt. Im ilo iien nōbar ke ejjab pidodo, emaroñ lōñ rej bōd aer ḷōmṇak kake. Ak men eo kwōn kaṃṃoolol in kwōj kōṃṃane ñan Anij. Amen. Im aṃ kōṃṃane ñan Anij ej bōktok result ko reṃṃan. Im ñe jekōṇaan bwe en lōñ ro rej bar itok ñan lọmọọr jān armej in nōbar. Pilippai 3 jebta 17, kōjeañ ṃae ḷọk Baibōḷ ko ad. Ro jatū, koṃwin jiṃor ri kajjioñ ña im kile ro rej etetal āindein, etetal āindein. Im āinwōt kōm ami joñak. Ṃōṇōṇō ta in? Paul ej ba, ḷoor eō. Ekōjeañ ej kalimjek Paul, juon eo ekar kijekurur ñan Anij. Amen. Ḷoor e kain joñak rot in, eba, im ij tōmak ke juon iaan wūn ko kōjeañ aikuj dāpij wōt kijekurur ilo mour kein ad ej kōnke jen ḷoore armej ro rej kijekurur mour ko aer ñan Anij. Ij kōṃṃane juon waanjoñak eo epidodo. Kwōjeḷā, ñe kwōnaaj aetok juon ri Kristian eo ebwilōñṃōḷo, kwōnaaj bar bwilōñṃōḷo. Ñe kwōnaaj aetok juon ri Kristian eo eruruwe, kwōnaaj bar ruruwe. Ewōr jet ej tōmak men in, ba amen. Armej eo kwōj kāālōte bwe kwōn aetale ilowaan eklejia eo aṃ, enaaj impact e mour eo aṃ. Ewōr jet ej errā, ba amen. Im men in ke elukkuun eṃṃool. Paul ej ba, ḷoore kōm, kōmij ami joñak. Amen. Im ilowaan eklejia in ke elōñ joñak ko reṃṃan. Ij errā jān kajjojo ri Kristian ro rekāāltok bwe kwōn kalimjek joñak ko reṃṃan. Aetal ri Kristian ro ṃōttan kōn joñak kein reṃṃan rej kōṃṃani ilo mour kein aer. Amen. Armej ro kwōj aḷaḷ bwe ren itok ñan mour eo aṃ, kwōj joḷọk aṃ iien ippāer, ekwe kwōnaaj āinwōt er. Ñe kwōban kōjparok wāween aṃ kāālōt er, kōn ro kwōj aetan ilowaan eklejia eo, ekwe kwōmaroñ in kwaḷọk mour in Jetōb eo aṃ. In kōṃṃane juon waanjoñak. Rikaki eo Jen ej bar jeḷā ro, kōm ar mour ilo eklejia eo ilo Rairōk. Im elōñ kain ri-Kristian rej itok. Rej jab itok kōnke rekōṇaan jerbal ñan Anij. Ak rej itok bwe rej limo. Im reḷak limotok ke eṃṃan bwe rej jerbal ñan Irooj. Ak rejjab ḷoor joñak ko reṃṃan. Reḷoor bar jet ro me ejjab eṃṃan mour in Kristian ko aer. Kwōjeḷā reḷak rūttoḷọk ilo eklejia ke armej ro ej make tata im slow tata aer eddekḷọk ilo Jetōb, ej kain armej ro. Kōnke ebōd joñak ko rej bōk. Paul ej kōjerbal naan kein. Ḷoor joñak ko kōm ar kōṃṃane ñan koṃ. Im ilowaan eklejia ewōr joñak ko reṃṃan. Ij kajjitōk bwe kōjeañ ḷoor doon, ḷoor joñak ko reṃṃan. Amen. Ewōr joñak eṃṃan im elōñ ri-Kristian kwōj reiḷọk im admire er ilo jerbal an Anij. Kwō kōṇaan bwe kwōn āinwōt er, ḷoor er. Amen. Kōnke rej ḷoor katak ko an Kraist. Rej ḷoor joñak ko im jenkwan ne ko an Kraist. Im kōj eo me kōjeañ ej rūttoḷọk ilo mour in Jetōb, jej aikuj kain waanjoñak rot in. Ñe ewōr waanjoñak ko reṃṃan ilowaan eklejia, jen ḷoori. Ñe ejjab eṃṃan joñak, jab ḷoore waanjoñak ko rejjab eṃṃan. Hello. Jab ḷoore waanjoñak ko rejjab eṃṃan. Ewōr ke ri-Kristian ej roñjake? Amen. Jen jab ḷoori joñak ko rejjab eṃṃan. Ḷoore wōt joñak ko an armej ro rej mour ekkar ñan naan in Anij. Ij tōmak ke jekōṇaan bwe jen kijeek urur ad jerbal ñan Irooj. Jemaroñ in jutak likin doon, rōjañ doon, kōperan doon, ilo ad wōj wōt doon bwe en ḷapḷọk ad kijeek urur ad jerbal ñan Anij. Ejjab dikḷọk. Bōlen ñe kwōj ḷap roñ bwe, o, rikaki, bōlen eḷap aō tarjin joñan aō kate eō ilo jerbal. Kaḷapḷọk aṃ kōṃṃane ilo jerbal an Anij. Amen. Ak bōlen kwe juon edikḷọk bwe kwōj ebbeer, ekwe ij rōjañ eok bwe kwōn jepḷaaktok ñan juon bōro eo ekijeek urur in kōṃṃane jerbal an Anij. Armej eo ej on fire ñan Anij, ej armej eo enaaj kōṃṃane pukot ne kein kōjeañ ar roñjaki. Jar, aō juon, naan in Anij, aō juon, nōbar, āliktata, ḷoor joñak ko reṃṃan ilo Anij. Ippān ri tōmak ro ṃōttan. Brother im sister ro aṃ ilo Irooj, rej kōṃṃan joñak eṃṃan, aetōl er. Amen. Aetōl er. Aetōltōl er. Ejjab bwe kwōn kōṃṃan buddy buddy. Ak ejjeḷọk buddy buddy ilo Anij. Kōjeañ ej ḷoor joñak ko reṃṃan. Amen. Ak ñe ewōr joñak ko rejjab jiṃwe, kwe eo kwō rūtto ilo mour in Jetōb, kajiṃwe. Amen. Kajiṃwe joñak ko rejjab eṃṃan. Bwe Anij en lo ad jerbal ippān doon, im lo ke aolep ilowaan eklejia eo ri tōmak ro ie rej bōro juon im kijeek urur ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in. Kōjeañ ej itok kiiō bwe jen kōṃṃane ṃōttan in aorōk ilo iien campfire in ad. Āinwōt juon iien ad wūjlepḷọk mour kein ad. Ijeḷā ke elōñ er, inaaj bar kobaḷọk ippān, en kobaḷọk ippān rikaki rein ṃōtta. Hallelujah.